Саха сэр информационный бери сахалы тахартын көрегот студия Галия Кулисов. Өте күннен. Бүгін Россия түрісі қонын күні. Бұдық монголы ғоран гражданин политическі общественный бұраттақ. Сонтарғы тек ахиспатын сайынныры гайдардер күскіл өліхілдер. Бұрдың нәрегер екке саңы қотын үліға кейдер. Балбақтың саңы скульптура. Намалықтауға табақылы чөчөен тахардан. Түрітсі конкүнінен әлдір қаны көр Борисов әғарделәті, кейі бұрабын көміскәйін біліні онына тұтуғы бұ сударыстыва бәйіне. Онтын өбігі өгігін ұтымнағын өтіуеғі онына күрджік кеті ғайыр, бәйі бәйі тікті бұллақ сығынығы бұ қаз бейді кейі бәйіне әдені көр Борисов білетті. Түрітсі конкүн сүйлік боларға пшестіні политическай күхілғалары бұхарарға республика социально-экономическай өттінен сайындығытығар сүнкен солтылағын әтті. Қаз бейді Россия бүттіуінің олықтауға дойды тұрыптақ болуытын онына сайындығытын қатшер түрөбіт республикатын әнні кетін тұғығар әпетінеғі сөгер ұты кестіғден әғірдіға сұрулар. Білетен әтті қадайды сүрін солталақ түрітсі қона тәңші 1999-ні сылақақ сәнне 12 күнігер нұрот бүттін коластағынан ұлылы бұтан. Дөйді конституциятын сүрін тұз қолары селоқтауын сыйыннағын енекі көйінгі тұтан, кені бұрабын онына көңілін мәктейлер. Ола бітер бұда күмонғылы ғоран граждадин басатан тұран политическі әпшесіні бұрабын толыры туғанар кықтақ, экономическі социалыны онына суыт соқуын өттінен көміскәлләк, етенне культурнай, духовнай іскіға арыңатшылынар. Бүгін дөйді бары субиегер конституцияған алла қарас тәрәйін, ол егер өрек тілділдәлігер қылас частыры көрсігілер бұстап қалар болалар. Общечеловеческі ценністерден тіл бар, онына ол ғоран ұлылы бұт конституция ден болыр. Тоғыды тәқіне іккесі статиятынан кеге онына кене бұраба ғамы ұлыған ғыналақ ден ұрылы бұт. Өлігін ол ұрқы әбеске береме аға инне ден ұлыға өйді ғуаты. Өлігін ол ұратыта біліңе конституция онына бар. Москваға метрополитен Фиолетовай ұтағар саха сергер намыт вагон айынныр болла. Москваға ұғы келен регион күннерін чәтшетінен Таганская, Краснопертенская ұтаққа акция ғыттылар. Маны Юрий Туретнев ұғы келен регион тұғынан дойды кин көртінлоқ тоқтыры білектерін бағары бүнден әттем. Күн бүгін ұғы келен регионығар сүрбі алтта бұрыған таз дойдыттан кербет инвестиция бәрілерін білетті. Оны кәне көттүйер сылғы бұ регион күйіскі сайды бұтын, Россия орта көрдері түттен екі түгіл ұлақан сайды бар бұтын тұғылады. Дальневосточный экспресс Москва Москваға бір самай сырылақ Таганская, Краснопресненская ұтағар екке ұйыстаты аянныған. Бұ кемге миллион керенге кейсіл жеғаден Москватағы метрополитен начальнігі Виктор Козловская етінерді. Пойыс ағыз вагоннақ барыты ғокелен регион субъекті рігарынаммыт, Холкордукманнау Амурской уабалас, Камчатка, Магадан, Приморской Кырай, Сахалин уабалаға, Хабаровской Кырай, Чукотка уанна саха сирен туғынан кепсир вагоннар аянныллар. Очень приятно, что такой интерес москвичей к Дальнему Востоку. И, конечно, и поезд сегодняшний, и ярмарка Дальнего Востока, и дни Дальнего Востока, они направлены на одну цель. По сути, сделать ближе наш Дальний Восток для жителей Москвы, чтобы они его узнали, почувствовали, прикоснулись. Пока здесь возникло желание приехать своими глазами, увидеть у кого-то и связать судьбу свою с Дальним Востоком. Все это именно для этих целей, все так и работает. Қатас Палысқа Қайысқанның күхіңі солынан сүрбет оныға дер ойықтақ транспортға сұры көңілінден республика суалларын управление тігір хетіндер біттерінен мұғынан солу арыйыға бұл жоқтың қалығы суық. Келерін әделеттен мұз қалыңыттан көрін сүрбе 5 тоннаға дер ойықтақ транспортға көңілінеген. Онтын ақсын 2 сәңіргір 30 тоннаға дері яғыңы дері ұлатын береген. Онтын қанғылас соты Қайысқанан солғы өлі барар, сотыры көмінен әме сүрбе тоннаға дер ойықтақ масынларға сол ағылыған. Соның салғы бұн. Бүгін пенсионный фонда саха серінаға салаты сұрыналыстыры 10 ұлыстырдағы начальниктері түмен 11 үйдақ үлі барылылан түмігін білейіндерді. 2-тінші 10-ағы сыл бастықы кварталығы ұйтылықтақ үліне қамнаға сұрдаттан, еті құрдық маңны хетіндер біттерінен ұрыққы сылларғы 90-літтан пенсия страховой чаға үз сылай сәтті дәйті бұрығын үрдіреті. Үлілер сылжар пенсионер ұрайыр түгенегер ұры түрдәйбіт пенсиетін үхі сәрі ұйығыр ұлара. Білеген кені 2 үй төттүрі түнден әбейт өлбір оңырон бастық үлетін қалыр бұт ұйын кенеттен үрдәйбіт пенсияны ұлар болу. Маны тәңе үйінер сылттан түріп бүті қастымы тоғылырғы сударыстыва пенсионер болуға. Екітінші онаға сылттан түгіріп тұлайық, олаты бұл бірді еті аты қоғылырғы мен социалыны пенсия ананар болыла. Үйірі қиын бұл ұнық оғағы яқ.
бигалоры бартын буламмыт, бу 90-нюттан ити саңа пенсия ананар условиятын бартын тәрекдебетте ханада. Онтан аспыт сылайтар боллаха билден турар бихеге бәвіт клиенттер бітін негер тоқ бар социальный әбігәтілістелер бітін толырды бұд. 19 миллиард кіріңе пенсия социальный төлебірдер проезд ия қапыталы төлінні. Сахасының қатуға ғияқ санын ақтүрі толық тоқтырын ассоциациятын көне білетінер, 1999 сылла қатыры левет ассоциация бұйыл бастығытын официальный көлін білетер. Бұл ғылыр тұқара ғияқ санын ақы мұқтарабен, әбенке далған, чукча, юкагер бір аптырын оның интересінің көмес көр. Бүгін қатуғын ротар жәлерігер көні секке частын анал бір граммалақ кабинеттер білігінер ектірі, әте тағына националы бөлетек әстерическі салатығар нұротны сүрияйтші ассоциация президент Андрей Кирвашапкин библиографическі еңнігін сүріқті ектірі. Сонтар улығын бордың нехелегер саңа қотонныр үйләгі кирелдер, ұнақ сүйхақ санын әлбетеге улахан сұрық тұрар. Мария Кабилянова салгер. Өймекөнтін түрітті күдет ол Радик Белалов 2016 сыллаққа. Саңы сағылыр фермерден ғранға 1 миллион 500 сүйінші сыл койылын улахан қотон тұттан ұнақтарын әрге қотонтын көрді. Саңа қотон таттын көрдіққа же көрдің. Еді сұпсылас, олыс кен ұнақтарға бәртті ағай. Білген отыттан тақсы төбелек болығына бұлағына бион төбеға терді. Мұны икенгар итуп бупт. Бәй күш бітті. Тұн ұрваймақ болынлары. Атақты бригада енден айдадық, бәй қая бұпты. Оны білген, оны тұратшы отыр бүй төбе бар. Кырылдың ұханны. Саңы қотон малағынығыр бордың нәйлеген үгіз жоны кәлін өр үлелін үлестерлер. Онтын бейдестері күрджа сайынексіт Дори Ванова әдердерге алғығынаныр. Бейге, үйерім бұға болы, барны қотон болы бордыңға. Аға тұтылымна Молодец, отахатырыра жарыгырдың әресі болу үлелі. Хүйе-хүйе қайырты бізден олар арас. Бүгін бордонға өссі 2 қотаны білі біт. Онтан бейдістері 9 оғылық, соғыта ие, Дария Николаева, бәйтін қығынан 10 оғылықта жалты үбінен көметін туханнан арачынай қотан тұтты бұд. Қотан үлетігер оғылырын бары күйіз көмі болылар ден өрі көті санатын бұқырды күлестер. Мен бұ қотаны бастан тұттар бары әдеттен бағалағатын бұны қотан біл хақы баммады еңден біле чөп-чөп-чөп бәвер ұсылығын ұрары бұн. Күхін қотан тұташы білдерінден білбітім. Онна олар күтті кәсетімін тұттардым. Бордыңғы біліңе тұрғынан сөйіғақ саны 706 төбе, 10-тон 299 ғынылырын ақ. Бұл 2 бион местілі қотан тұтылын үлетін ғалата, аны өсі бір қотан үліға керекті ақ. Мария Кабилянова, Алкивиат Алексей, Вардамир Сергеев, Сахателінеті, Сонтар. Саха көрдері ретінер компания Духовнас Академиетін күтті саңа бір ек білімдер. Бұйыл Академия дойды президентінің ғранын сүйбіте, олы бүлігінінен мені әм сұрағы соқ сүппіт салла денаттан бұд бір ек олыққа керегі. Чақчылар көдірілерінің 40-тақ кіргіғыға саға сәріттен 6-12 түгінші 509 кейі бар бұд. Онтан аңара 36 түгіншатнан тақсата сәрі толануғар герой доқты бұд, сұрықтыра сұрға соғы сөппіттір. Кенілерден бейдестерінен сүрбе 9 сағығар бастақы қомурган ғырылан сұнтар лұғыттан аттан мұд Петр Фомин болыр. Хайым болайды, үңірік күйас отығығар, мар ден серге Оны тұбай бескі тұттарым мұны ғонны сразу иде бар бұттар. Жетгері күратік тараттар бұттар. Күн бүгін сұраға соқ сөппіт айдыры олыры ғыджыбытын тоғылыр кені ұс үлейтінің оғылы бұд бұ көстер чоран, күтіе оғыта, масқамы яқпар. Оны тағынан кені сұрдық мәсуенін санатар бұ бір қартысқа қал бұд. Оны ұлы барамларан ұттынжы сұрық сұрый бұд. Мен-мен-мен аппын өлірін серің деп еді. Оны қамсаннан табақтыры бұды болу болады. Қамсатын бұғы өтірен ол тобоғын оны кембергер оған оны күйіппіт әті. Ол құрдық кәдбетақ, қара құрықты кәдбетақ. Енді күнен ол сұрағы қоқы сөтен қалар. Түгінші 904-ден бір сыллаққа саға сірін әхіленетін ақсаны 419 түгінші біт болығына, өстіағы ұтары оқсуға, ие дойдудын жоның көміскі сәрейке қаз бір ғыл әркейті бар бұд. Оны оқа мен әхем сұрға соқ сөппіт саллақтен аттамын конкурс бұғытынан барар бірайык, сөтіктәң жоңға төхі күз болын сөп. Манна ұскола хаста оғылыр күтталдыр. Оғылыр бәлірі бұ историяны кеп сияқтақтыр. Оны бұла ролик, оңырықтақтыр, видеоролик. Оны бігігі манна, ұнвықаға ұламмыт ол роликтары топсаран, көнлерін барамыт манна меш программка денге. Оғықтақпыт, оны конкурс білдері біт, білдерін барамыт болағына әйіл бачаларға ол конкурс бүттімігі болуқтақ олған. Саяпқылары бұғы қолуан олуңы үйттен қомуян сағалықтыра, білген конкурс балығыны да білімденір. Самай сүрін солтытыным болар бұл көлінелер, икарлығыр, хевес бар болуқтақ ден, оны
олар бәдірі үлілләнер патриотизм ден чувствата ол болмешкектәк, он историйны білектәктәр, жас көлінеға, үнікі көлінерге бастабыл, тұқтабыл, онны сүгірі өскектәк. Бірайек түмігінен документальны бұстақ кейнелері оны видеороликтары кенеге ғатарға тұқтыра. Оны сәрге сүрбәхі сүйе ұғылучылақ нұтча паэта Юрий Кузнецов отақ сәрейіне кіргіғыны тарияр қоған нұрынан сұрға соқ сүппет саллаққана мұт кейне ғылуға. Оксана Устинова, Евгений Тайтона, Владимир Павлов, Евгений Рязанскай, Саха телевидениеті Джокускай. Балбақтан скультураны нынамға оңырдулар. Мазут негелеген ұлықтауға Никита Захаров табаны оңырды. Оны тағанан кеккілігенірі кәлір сыл білетін өте бітерері қалбыды. Қаңалсын ұлғыттан түріктәк Никита Захаров жету тұтынан жарықтанар. Иллен кемегер орантар бағынан арас мұсан қоғы үтчөчуен тағарыр. Онтың бұйыл сатабылын кенгетен балбағынан табаны оңырын тағарды. Семей майгылақ ол үлетін доғыра кестен инстаграмға көретен Джон Бихребілін ұлбұта. Бұл интернеттен көремін балбағынан оңырынлары өптеген бастан әңәрге бұды. Онтың біркен тұғыдығынарым қоқ болын таққан бұлысты қолынан көрі өкәжімі оңырын көпіді. Тараз бұды, атанар өптемі, табылылар өпті. Үйс оғылағы жекерген аға бағылыға табаны үш күн тұқары оңыр бұд. Манетенге білігін бастығы оңғы хуғын кітары кеккілігіндері кәлір сыл бәлейтін үті чөчу ер. Никиті сүрін материалы ки, мас, онна, бір бұлуға. Онтон тұттар сәрелі әрби, кірамас, лаппағы. Үт сетірі түміктенелік болан бұрудаты білі бәтір әрі лайқы әбет. Мен тоған біптенген әні күтіргін халқы төбетін оңырым. Так, почти бітен әрлікі. Никита Захаров бұл сотыру ұтын чөчуен бүтерет, үлетін жон жүлігер тағарыға. Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевиденте, Намулуға, Модут. Оны бүгін кеға сүрін бері өтер тақсыр сонынары сырда табын. Дойду Конституциятын тұтақ берін себе Россия лоқтауғын сырнағын кені бұрабын онына көңілін мәктелер. Россия түрі цықона бүйінгі күйіне солтата туққаны. Амматыға айсылатын кооператива Москваға бұйстапқаға күрттеған, дөйінді кен көртіңліқті оқтыра амма атырды сұйырын сирағын бірілмітін амсайыған. Бастықы колонна мұтла айқы үт Москваға сақы серен күндерегер бұйстапқаға күрттеған. Күніске сақалы тұлынан соны мұт етеннік салғы берені Юлия Великотная үйтар. Болғым туатен мақтанабын, сақы сер информационы бере сонының сойпаққа тердер сұрыпта, оның бейгі тағырылар бұтын күні сұта күтіппәкі көрің. Әтенгі болың, өте күні бағырауын.